Umphathisi wamapolisa obambeleyo uFiroz Khachalia utyelele eWestbury eRhawutini namhlanje kwaye uthi uphando malunga nokudutyulwa kwabantu abaninzi kule veki kulo mmandla liyaqhuba. If Joburg fails, South Africa fails. Umgqatswa kwisikhundla sikasodolophu we-DA eRhawutini uHelen Zille wenze izibhambathiso ezine zokuphucula unikezelo lweenkonzo esixekweni phambi konyulo lomasipala lwalo nyaka. Chiefs ayinakhushi mayihambe ngikhipha imali mina uye stadium ne thenge ukudla iChiefs ayinakhushi makahambe sizoxosha yena manje. Abalandeli beKaizer Chiefs bakhalazela indlela eliqhuba ngayo eli qela kwaye bathi mabahamba abaqeqesha ababambeleyo kweli qela. Senibulisa emakhaya uKandandambi Ndodwa ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Umphathisi wamapolisa obambeleyo uFiroz Khachalia udibene namagosa aqhuba uphando ngesiganeko sokudutyulwa kusoleka abantu ababini sekwanqwelekeka abathathu kuquka nomntwana oneenyanga ezili-15 kwilokishi yaseWestbury eRhawutini. Le lokishi yaseWestbury yenye yendawo eneziganeko eziliqela zolwaphulo-mthetho kwaye yenye yendawo eza kutyalwa kuyo amajoni ngelokuncedisa ukucutha iqondo lolwaphulo-mthetho. uFiroz Khachalia olibambela mphathiswa lamapolisa uthi uyifumene ingxelo malunga nophando lwesisiganeko sokudutyulwa kwabantu eWestbury. Uthe amapolisa alandela umkhondo oza kuwakhokhelele ekubanjweni kwabarhanelwa. I did get a report on an ongoing investigation, whether or not there are suspects and so forth. I can say that the police are making progress. They've got good information. Uqhube ngelithi urhulumente usebenza elijonge encwadini ixesha ukulwa nolwaphulo-mthetho kule ndawo. Parts of the country where deployment has already started. It is going to take a little bit longer than originally expected, and the reason for that is that, people are raising legitimately concerns about the risks associated with deploying the army because the soldiers are not trained in policing. I heard from Kambe ukufika kwakhe kuvusa umnyele kwiinkokheli zasekuhlaleni ezivakalise ukungaxoli ngendlela aqhuba ngayo izinto. This is what we come and do here. It's sensation early in the morning that this is the only thing. Those families are crying. The families are crying. Now he must go to a hospital. He must go and visit elsewhere. Why don't you approach the family and the residents of Westbury and surrounding areas that is undergoing this turmoil every day? Huh? We said that we are bringing in the army. Where's the army? When is the army coming? Umphathiswa ukwathe esibhedlele iCharlotte Maxeke apho kulele khona usana olusinde ngokulambisa kwesisiganeko. Ngelixa isonge ngelithi uza kubuya kwiiveki ezimbini ukuza kudibana neentsapho ezichaphazelekayo kwanabahlali balapha. Basothukile abahlali baseMsinga kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kokukhukuliseka kwesithuthi besilayishe abahlali balo mmandla. Sithetha nje abasemagunyeni bafumene imizimba emithathu kwaye kusakhangelwa eminye emithathu engekafumaneki. Ukanti iziganeko ezikumila kunje zithe qolo ukwenzeka kweli phondo xa kukho izantyalantyala zemvula. Sele kufunyenwe imizimba emithathu kumlambo okhukulise isithuthi ebesikhwela abantu abali-10. Abezentlekele kweli phondo bathi ngxaki abahlali abasebenzisa ezindlela abazithathela ingqalelo imvula ezimandla ezithi zikhukulise indlela KwaZulu-Natal. Thazeke kakhulu impela ngoba lento le ivamisile ukuthi yenzeke. Okuthi kuyakhomba ukuthi mhlambe na umphakathi awufuni ukulandelela nokulalela nokuzwa izinto lezi esisuke sidlulisa. Ngoba ngempela isixwayiso salemvula le besikhona siphumile. Abahlali bathi kudala becela ukulungiselwa le ndlela kodwa ayide ilungiswe. Bangomunye wabantu olwele kakhulu umgwaqo 2P17. Umgwaqo wethu I think kuma provincial road iwona mgaqo
graveland and unama-bridge amaningi of which umgwaqo usho ukuthi uyabiza kodwa siyakhala kakhulu ngo-DOT siyakhala kakhulu because sike samletha no public protector la sabika zonke inkinga zethu ayikho into right la even ama-demarcation ama-department asizayo amaphoyisa awaka-health kuyadonsiswana ngoba into demarcation ayikho clear. We are struggling for the resources from the government because as you can see now when we take out that body we use our own means to take it out, and we need to thank for our local municipality Umsinga Disaster Management for helping us. We are in the bad situation, our families they are still need the 3 bodies that is still missing. Sithetha nje yimizimba emithathu engekafumaneki kwaye iqela lijongene neentlekele liyaqhuba nephulo lalo. Umgqatswa we-DA kwisikhundla sikasodolophu kwisixeko saseRhawutini uHelen Zille wenze isibhambathiso sokuguqula izinto kwisixeko saseRhawutini xa sele sifumene esi sikhundla esiphezulu kunyulo oluzayo lomasipala. Ngentsasa yanamhlanje lokaZille uthe thacu umqulu wakhe wezithembiso nalapha dandalazise izinto eziphambili ezibalulekileyo kunye nemigaqo-nkqubo yogqatso lwakhe. Lo msitho wophehlelelo lomqulu wezithembiso ubanjelwe kwiholo yesixeko saseRhawutini kumbindi wedolophu. Out of all the broken municipalities in the whole of South Africa, the President and the Minister of Finance singled out our beloved Joburg. Why? Because even the ANC knows what we know. If Joburg fails, South Africa fails. But if we can get Joburg working, we can get South Africa working. Uzile wenze izithembiso ezine eziqukukanjiswa kwamanzi athembekileyo nacocekileyo kwanokuphucula unkinkisho lombane. Our commitment to the people of Joburg. Our first pledge is, what else could it be? To deliver reliable, clean water and a steady electricity supply. Yeah. The people of Joburg pay for these services. Kusenjalo umbutho iDemocratic Alliance eGauteng uthe zizibophelelo nezithembiso ezenziwe ngumgqatswa wayo kwisikhundla sikasodolophu Helen Zille sibonisa ukuzimisela kwalombutho ukulwa ulwaphulo-mthetho, ukuphucula ukunikezelwa kwenkonzo nokukhuthaza ukhula koqoqosho esixekweni. Usihlalo we-DA kwingingqi yaseGauteng uWendy Alexander uthi izicwangciso zikaZille zibonakalisa ngokucacileyo ukuba i-DA izimisela ukulungisa imingeni abahlali abajongene nayo. We want to focus on law enforcement, making sure that law enforcement touches us in many ways, from our green spaces in our public parks where we take our families to enjoy some time out, to catching a taxi to get to work and being able to walk safely to your employment. But also the thing that she said that resonated with me is that you cannot grow a city in chaos. And if we want to grow those 200,000 jobs, we need to have the stability, and that comes on the backbone of safety and security. Umbutho i-Congress of the People owasungulwa ngubawo uMusiwa Likota uthi uliqule waligangatha ukulungiselela inkonzo zezikhumbuzo zalendedeba kwanesifihlo sayo kwiveki ezayo. Umnumzana Likota uza kunikwa imbeko kumngcwabo okhethekileyo waseburhulumenteni wesigaba sesibini obhengezwe ngumongameli Cyril Ramaphosa. Ukanti umongameli Ramaphosa ukwagunyazise ukuthotywa kweeflegi zelilizwe njengophawu lokunika imbeko kule nkokheli. We now are certain and can plan properly. So the planning for now, as we have been consulting with the family, is that there's going to be a memorial service in Johannesburg on Tuesday, coming Tuesday, in Pimville, Soweto, because that's where Ntate Lekota also played a huge part in community work, mobilizing and so on in the decades ago. The next memorial service will take place in Bloemfontein on Thursday,
to afford the people of the Free State an opportunity to come and pay their last respects. The memorial services will take an inclusive nature. Although Ntate Lekota passed on being the president of COPE, that's 18 years of his life, but there's decades behind him. And so from the time of the SASOs, whether Steve Bikos, the Black Consciousness Movement, the United Democratic Front, ANC, we want all of them to participate in the memorial services. Bayavutha ngumsindo kwilokishi yaseMissionville eGqeberha eMpuma Koloni emva kokuba utishala otyholwa ngokudlwengula umntwana oyintombazana wesikolo neminyaka eli-13 uye wafumana ibheyili yewaka kwinkundla kamantyi yaseNew Brighton. Abahlali bale ngingqi bathi ngoku boyikisela ukhuseleko lwabantwana babo emva kwelinyathelo lenkundla. Ityala lijongene nendoda etyholwa ngokuxhaphaza ngokwesondo umntwana wesikolo neminyaka eli-13 ubudala lishiye usapho kunye namalungu oluntu kule ndawo loludlwabevu kwaye lusoyika. Balinganiselwa ku200 abahlali abathe bahambisa isibongozo sokuba umrhanelwa angayifumani ibheyile, kodwa isicelo sabo sabethiswa ngoyaba. It's so unfortunate for the community of Missionville that allegedly rape suspect got that minimum bail of R1,000. I mean, what can the community do? I mean, there's kids growing up even nowadays, 5-year-olds, 10-year-olds, turning that age, and with someone like that in our community, that's really heartbreaking. Esi siganeko nokutyholwa kuba senzeka ngomhla we-19 kuJanuwari saxelwa emva kweveki senzeka. Ukanti ngokweenkcukacha ezithiwe thaca enkundleni, lo mntwana wagrogriswa ngokubulawa xa ethe wathetha ngesi siganeko. Safowunelwa ngumiss womntana thina esikolweni, indim nomama wam. Saya esikolweni. Xa sifika esikolweni sangona siyiva lento, sothuka kakhulu. Zange hlale phantsi, savele sathatha i-actions, bekwa samsa isibhedlele umntana, samsa nasepolice station. Wenziwa zonke izinto, yabe ke kufumanisa ukuba ethethelate njena abakho into ethi 100% bangulo mfana oyenzileyo lento kuye, abafumani into apha phakathi emntaneni, but uyaxela yena ugqirha ba umntana wenziwe into ngumntu omkhulu. Umama wexhoba uthi ngoku baphila phantsi koloyiko. Andikayi ngoba ndiyoyika ukuya ngoba ihlobo lethethe ngalo ba uzombulala umntana. Mna ndihlala eBobosini kule area ndihlala kuyo. Kulula ba anganditshisa ngeBobosini ndilele kanye angandenza ntoni kuba beseleli ngaphakathi etrongweni. Umtyholwa uzawuphinda avele enkundleni kwinyanga ezayo. Umphathiswa wezothutho eGauteng uKidiboni Diyali Tlabela uqinisekise abakhweli ukuba iGautrain iya kuhlala ithembekile kwaye ifikeleleka. uDiyali Tlabela uthi urhulumente uzibophelele eqinisekiseni ukuba le nkonzo kaloliwe ebaleka ngesantya esiphezulu iyaqhubeka nokubonelela ngezothutho ezikhuselekileyo, ezisebenzayo nezifikelelekayo kumawaka-waka abakhweli mihla ngemihla. Okukuzana njengoko bekukho uloyiko lokuba iGautrain iza kutshabalala kuba iza kunikezelwa kurhulumente. Part of the criticism also within the Gauteng Provincial Legislature previously has always been this is an elite project. And one of the things that we did as this current cohort was to look into the ridership, was to how do we make sure that an ordinary South African who is a low income is able to use Gautrain to work. By the way, Gautrain for those who are earning less than 350k per annum is far cheaper than a taxi from Pretoria to Johannesburg. Abanye babalandeli beqela leKaizer Chiefs ebebelucwabevu ngomsindo benze umncelele ngale ntsasa basingisa kwikomkhulu leliqela eNaturena eGauteng, nalapho begqithise ixwebhu lwabo lezikhalazo. Abalandeli bakhalazela indlela eliqhuba ngayo eliqela kwaye bathi mabahamba baqeqesha ababambeleyo kweli qela, kungene uPitso Mosimane okanye uBenny McCarthy njengomqeqeshi omtsha kweli qela. Fans are angry. All the fans that you see here are very angry. If Kaizer Chiefs before the 15th they don't answer us,
at the stadium is not going to be nice. Abalandeli beKaizer Chiefs bathi badikwe yokosa kwaye bathi baphelelwe ngumonde nanjengoko iqela labo lithande ukuba zingqongqo kulamalanga libethwa ngapha nangapha. Benze umngcelele ke namhlanje basingisa iNaturena besisa ixwebhu labo lezikhalazo. Balibeka latsola ke elokuba mabaqwaye ibhatyi zabo bakhwelele abaqeqeshi bethutyana uCedric Gaze noBen Yusuf. Bakwanyanzelisa ukuba eli qela liqashe uPitso Mosimane okanye uBenny McCarthy njengomqeqeshi omtsha. Aim for the moon. If you're not going to shoot the moon, at least you can shoot a star. Aim for Bizo. If you're not going to hit Bizo, then you can hit a star, which is Benny McCarthy. Yes, so we've actually tabled that to them that, look, we want Bizo, but then should you miss on Bizo or maybe not get to agreement with Bizo, let's get Benny McCarthy. He's capable. Aba balandeli bathi kudala beyintlekisa kwanele ngoku bafuna iKaizer Chiefs ibuyele kudumo lwayo lakudala. Chiefs ayina coach mayihambe ngikhipha imali mina uye stadium ne thenge ukudla iChiefs ayina coach makahambe sizoxosha yena manje. Ukanti ke bakho abanye abalandeli beliqela abangalixhasiyo elinyathelo lale matshi ngelithi akukho sidingo sayo. We all aggrieved about the performance of the team. We are all supporters, but however, there is a constitution. There is a constitution that's coming from the office itself that must be a guideline for all branches. Baligqithisile ke ixwebhu labo lezikhalazo kwaye bathi ukuba eli qela aliwuphumeleli umdlalo walo olandelayo kuza kophuka imbiza kuchithakala ishebo. Kakhulu ke Madikela noMamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kudesika yam yeMozulu mna ke bethuna ke gama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masiyijongeni ke nansi iMozulu mbukele ekhaya siyesiphawule kaloku okokuqala ngalo mfanekiso wam ojonga ngokubanzi ke izigaleko zemvula nemimoya kuMzantsi Afrika ngokubanzi nawe apha ekhaya uyabona uba noko kucwenge kamnandi phantse wonke nje umbindi nentshona apha kuMzantsi Afrika mpela ke kwindawo ezikufuphi nonqweme phaya umzekelo Springbok kwasekuseni phaya kuMyoli ko-16 degrees napha ku-Alexandra Bay bavala kamnandi mini phaa kufudumele kakuhle nje ko-37 degrees ngokubanzi ke bethuna masiwajongeni kamaqondo wakho okutshisa phantsi naphezulu ke sivule ngephondo lokuqala neliphayalo nephondweni ke lasempuma koloni ngamandla ke mbukela kwindawo ezininzi ezizinze kumantla nentshona futhi yalapho nophaya kooBurgersdorp eKaladokho naserhafu ekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya bevuswa nguye kaloku la 9 degrees naphaya eMonti noMakhanda futhi lo mafu abikwe mpela phaya ekuseni ko-11 degrees kanti ke zebenjenje futhi kwelaphondo laphaya eFree State ngamandla bukele futhi kwindawo ezininzi ezizinze kwincam nempuma elapho njengaphaya koBloemfontein kwasekuseni futhi kucwengile nje yonke lantsasa napha koFicksburg amaqondo okutshisa wabaphantsi ngu-10 ngexesha lasekuseni kanti ke futhi bukele imozulu phaya ephondweni ke laphaya entshona koloni mpela ke futhi kwindawo ezizinze kakhulu kwimpuma namazantsi lapho ndawo ezifana phaya koGeorge kwasekuseni futhi ngomso inkwankca nje phela kamandi ko-13 degrees kanti ke benjenje futhi ephondweni laphaya eNorthern Cape ngamandla ke futhi ke kwindawo ezininzi ezikwimpuma futhi namazantsi lapho nophaya kaloku koDiara futhi ekuseni koPriska yonke lantsasa futhi nase-Alpington kucwengile nje yonke emva kwedinala yangomso kanti bukele ekhaya nansi imozulu futhi ke ephondweni lase-Northwest ngamandla ke futhi kumazantsi nentshona elapho nophaya koTaung ekuseni futhi noBloemhof ngamafu njangephi phaya ka-14 degrees xa bevuka ngomso kanti ke baphila kanje ephondweni laphaya eRhawutini apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu mpela ke futhi ke kumazantsi welapho nophaya kuphila koSprings eSoweto Carltonville kwasekuseni futhi inkwankca nje engephi kaloku ka-12 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni laphaya eLimpopo mpela ke kwindawo ezininzi ezikwimpuma namazantsi welapho nophaya koPhalaborwa kwasekuseni futhi nazo zonke nje ezaziphaluka inkwankca engephi kuyafefa phaya xa bevuka ko-20 degrees kanti ke nansi imozulu phaya ephondweni futhi lasempumalanga ngamandla ke futhi koMiddelburg ekuseni futhi yiloo nkwankca phaa kumbindi futhi emalahleni kwasekuseni afuna nqwa namaqondo okutshisa phantsi ayalingana ngo-12 degrees mbukele ekhaya yavuma kaloku ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal ngamandla ke futhi ke kumazantsi eThekwini ekuseni futhi bevuka kamnandi phaya ngo-20 degrees napha koPietermaritzburg ekuseni kwanetha xa bevuka ngomso mna ndikuthanda kangaka xa jele Myoli. Kamnandi mawethu.
Khululekani babukeli sithi wuntu kwindaba zethu nanjengoko sifinca iminyaka emithathu sisasaza kumaza omoya. Mamela apha ke nali ke iqhina ndifuna ulisombululo ucinga uba wena ngobiza njengam noLisa amagama esiXhosa kule video yethu yepromo okanye wena ngowabiza ngcono. Ingquzulwana yamapolisa nabafundi kuqhankqalazo. Ndifuna ukuva kuwe ke ukuba uyalwazi kusini na ulwimi lwakho lwenkobe. Sithubeleka le kwividiyo ye-45 seconds ze usitheke kuwo onke amaqonga ethu @indaba ku-163